Aprieta los dientes mientras duermes. Tu mandíbula guarda todo lo que no dices. Desde el método cuerpo, el bruxismo es una señal de tensión sostenida que no ha encontrado otra salida. Control muy elevado. Dificultad para expresar el enfado. Morder la lengua constantemente. ¿Qué llevas tiempo sin poder decir? ¿Con quién controlas mucho lo que expresas? Prueba esto. Suelta la mandíbula ahora mismo, boca entreabierta, lengua despegada del paladar y respira despacio. Tu mandíbula no aprieta por vicio, aprieta porque no hay otro sitio donde soltar. La guía completa en www.elcuerponomiente.com.